Ma mäletan seda vana aega, kui teksapükse veel ei olnud ja me möllasime metsas. Pidasime jahti orkidega, mis olid otsast teravaks sihutud. Ma mäletan, kuidas me teiste ürgmeestega ringi lippasime ja lõkke ümber tantsisime. Tänapäeva mugavustes polnud siis veel haisugi. Ma armastasin ühte naist, kes kogus toitu korvi sisse. Teadis kuud ja aasta aegu Liis Lassi koera nime asemel. Ma mäletan seda päeva, kui sa sünnitasid meie lapse. Ma tõin sulle uluki liha, mille ma ise olin küttinud ja valvasin laagri serval oda käes. Pidasin metsas jahti, et oma peret toita. Ja palusin jumalannat, kes elas minu naise sees. Maalisin kaljudele pilte ja lamasin piisoni kõrval. Ma mäletan, kui ma olin veel hürmees. Kõik mehed on sitapead. Juhmakad, sead, laiskvorstid. Tahavad ainult ühte asja. Nõmedad. Kõik mehed on sitapead. Sitapead, sitapead, sitapead. Teile. See oli minu naine Elsa, Tanel Padar and the Sun. Tegelikult asi on selles, et mina austan ürgmeest sellepärast, et ürgmees oli ju esimene inimene. Ja huvitav, et tal on tänapäeval külge jäänud niisugune silt. Löö oma naisele vastu pead ja lohista siis koopasse tagasi. Tegelikult ürgmees kunagi sellist asja ei teinud. Ürgmees oli ju toitja, ta oli kaitsja. Ürgmees jumaldas naisi. No, siin viimase 50 aasta jooksul ongi ju kaljukoobastest leitud peamiselt jumalannade kujutisi. Nagu näiteks seegi siin. Ta on rase. Eelajalooline kivi, eve kivi. Või võtame näiteks selle siin.
See siin on nüüd see ülikuulus Lascaux koopamaal. Ja filosoofid on pikki aastaid selle üle juurelnud, et mida see koopamaaling ikka tegelikult tähendab. Paljud on arvamusel, et ürg inimene lamab siin ja näeb und jahist, mis tekitabki tal siis erektsiooni. Jah. Teised on see vastu arvamusel, et ürg inimene näeb und naisest, mis tekitab tal sama suure erektsiooni kui on piisonil. Jah. Aga kolmandate arvates ürg mees peesitab siin nii sama kõva munniga ja piison on lihtsalt pahviks löödud. Raske öelda. Väga raske on öelda, mida ürg inimene sellega mõtles, aga midagi kindlasti. No meil oleks ju väga lihtne öelda, et ürg inimene oli kuri ja paha. Sellepärast, et piltide peal teda meile ju kujutatakse suure peaga ja odaga. No kui sa näed kedagi niimoodi tänaval vastu tulemas, siis viskad talle vabatahtlikult 5 sotti ja lased jalga. Või kujutage ette mammuteid, kes seda sama tüüpi näevad. Oi, kuule, vaata, jälle see sama tüüp seal. Ovitab, mis kepikene tal käes on, ei tea. Vaata, et see on armajaka, ära peale astu talle. No mammut näeb ka kõiki hoopis oma nurga alt, eks ole ju. Aga mind huvitab praegu meheks olemine kui niisugune, sellepärast, et me oleme viimaste aastatega nii palju läbi elanud. Mina olen sündinud aastal 1973. Oi, mulle meeldis olla väike poiss. Poisikesena olid minu iidoliteks seal supermees, pätmees, ämblikmees, noh seal naabrimees, mehed mustas ja nii edasi. Mulle meeldis olla väike poiss. Siis me mängisime teiste kuttidega sõda, luurekat, rüütlimänge. Me ajasime üksteist mõõkadega taga ja tapsime odadega. Mulle meeldis olla väike poiss ja juba siis huvitasid mind plikad. Aga plikade mängudest mina eriti aru ei saanud. Hüppenööriga plikad lihtsalt hüppasid ühe koha peal, aga nad ei tulnud selle pealegi, et võiks kedagi selle nööriga kinni siduda. Ja meie põlvkonnal nüüd tekiski väga sügav kuristik vanade ja noorte vahel. Vanasti oli ju niimoodi, et isa ja poeg nad töötasid küll külje kõrval. Oskusi pärandati põlvest põlve ja nii edasi. No aga minu isa oli ammu ära tööle läinud siis, kui mina hommikut üle särkasin. Ja siis, kui ta töölt tagasi tuli, siis tal oli kõigest siiber juba. Polt midagi õppida enam seal. No mida sa õppid inimese käest, kellel on siiber? Aga jah, varsti mul tekis üsna palju naistuttavaid, kellelt oli palju õppida. Ja ma olin kusagil kuulnud, et naistele meeldivad tundlikud mehed. No me jõlkusime siis ka teiste omasugustega ringi ja me vaidlesime oma vahel, et kes on ikkagi tundlikum. Kuule, mina olen ikka tundlikum kui sina. Mis asja ei ole? Mina ikka olen tundlikum. No jah, aga mina ei tükki esile jällegist. Kuule, ma ei tükki üldse mitte kusagile. No aga mina mõistan naiste tundeid jällegi. No aga mina mõistan naiste valu. No aga mina olengi päriselt naine. Vaadake, see nüüd oli see sama rüüti mäng siin, ainult et nüüd me jahtisime naisi odaga. Aga varsti ma kohtasin oma tulevast naist, Elsat. Te kuulsite laulmast teda siin juba. Ma armusin temase meeleetult. Ma tahtsin temaga abielluda, aga teate miks? Et teoks teha minu ammune unistus, et kaoksid sugudevahelised erinevused, et kaks inimest saaksid just kui üheks. Jah, aga ma sain esimesi hoiatavaid märke juba siis, kui me pulmaplaane pidasime. Elsa küsis minu käest, kuule Jan, mis sa arvad, missugust ümbrike sisse võiksime meie pulmakutsed panna? Paperist ümbrike sisse või? Mida? Aga ma tahtsin hoolida, ma isegi teesklesin, et ma hoolin. Ajajajaja, kuule, need kreemikad ümbrikud on veel ilusamad kui lihtsalt kriitvalged, eks ole ju? Mida? Ja siis selguski, et tegelikult on ikkagi olemas kaks erinevat sugu. On olemas naised ja sitapead. Aga see ei mahu mulle pähe. Kõik mehed on sitapead. Kõik mehed on sitapead.
Aga kujutage nüüd ette väikest teksti muutust. Oletame, et ma ütlen praegu niimoodi. Kõik naised on litsid. Kõik naised on litsid. Te paneksite selle teatri praegu põlema, kui ma oleksin niimoodi öelnud. Oi, mehed, teie seisaksite veeämbritega reas siin tuld kustutamas. Kuule, ega see vist polnud väga hästi öeldud või mis asja või? Aga samas päris naljakas oli ka ikka. Ja. Kuule, ole vait, nad ei saanud aru, et Jan tegi nalja tegelikult. No mul viskab ikka täitsa ära. Kõik mehed on sitapead. Kõik mehed on sitapead. No, ja mitte ükski mees ei hakka protesteerima selle peale. Mitte üks... Enamus mehi ütleb niimoodi, et oh, pole hullu, ma kuulen seda iga päev juba. Ja sama suhtumine on igale poole jõudnud. Ma ei saa raamatu poodi ka enam minna. Seal on kõikidel raamatutel üks ja see sama pealkiri juba. Head naised, halvad mehed. Või mine koju keera televiisor lahti, seal saatejuht ütleb rõõmsa näoga. Ja nüüd me pöördumegi rubriigi juurde, miks pärast mehed läbi põlevad. Head vaatamist. Või võta mõni naiste ajakiri ja loe sealt artiklite pealkirju. Peenis, seksiorgan või sünnidefekt. Ja siis, kui ma oma naisega tülli lähen, siis on kõik tema poolt ju. Kõik, isegi mehed. Mitte keegi ei tule appi. Mitte keegi. Mõni mees annab kohe loobumisvõidu. Ütleb niimoodi, et jah, olen jah siga. Lööge mind nüüd maha siis. Teine mees lohutab ennast sellega, et oh, pole hullu, ega see ju ei käinud minu kohta. Mis käis küll. Kelle kohta siis veel? Puskidi kohta äkki või? Ja enamus mehi valivad keskmise variandi, see on kõige populaarsem veel. Aga miks valitakse keskmine variant? Vaadake, asi on vist selles, et meie elame praegu väga kiirelt muutuvas ajas. Televisioon, popkultuur, need tungivad pidevalt peale meile. Me ei saa midagi parata sinna. Aga kui nüüd hakata mõtlema, et missugune oli mehe ideaal 50-ndatel? 50-ndatel mehe ideaal ratsutas hobusel, tal olid muslid pungil, mokk töllakil maas. 60-ndate mehe ideaal, see sõitis mootorrattal. Noh, ta oli pidevalt pilves, ilmselt sellepärast oli vait nagu sukk. Aga 70-ndate mehe ideaal oli ju Woody Allen. Oli jah. Woody Allen. Tal olid ju kõige ilusamad naised ja siis kui need vanaks jäid, siis võttis nende tütred. Aga 80-ndate mehe ideaal oli David Hasselhoff. No mis tal siis oli? Ta, eks ole, kaitses naisi, tal olid ujumispüksid ja rääkiv auto korras. Aga tänapäeval sa oled ümmargune null, kui sul pole 7 pemmi perseal, mis räägib. Minu oma ei räägi, sellepärast ma pean ise pidevalt mulisema igal pool. Eriti teravalt tabas see teema mind ühel peol, naiste seltskonnas. No me arutasime igasuguseid asju seal, et naised, mehed, miks me läbi ei saa oma vahel, kuni siis üks naine ütleski selle surematu lause. Teate, minu arvates on kõik mehed sitapead. Ma lootsin, et keegi nüüd naistest protesteerib või midagi, aga ei. Naised pöördusid kõik hoopis minu poole. No, Jan... Miks pärast te siis kõik sitapead olete? No. Ega nüüd ma ei oska siin kõikide meeste eest ka rääkida, eks ole, aga tähendab, no mina isiklikult või no minu meelest, mis asja sa oskad sellise küsimuse veel üldse kosta? Ma ragistasin ajusid, nii et mul pead ossas otsas, aga naised, nemad ootasid ainult paar sekundit, siis pööritasid silmi ja loobusid sellest teemast. Ma panin siis ka pillid kotti ja punuma. Aga koduteel ma hakkasin mõtlema selle asja üle, et huvitav, kui tõepoolest kõik mehed on sitapead, siis järelikult olen mina ka sitapea ju.
No jah, ega ma pole ju parem kui teised mehed. Ma ei ole halvem ka, ma olen täiesti tavaline keskmine mees. Aga huvitav, mida ürgmees oleks niisuguses olukorras peale hakanud? Ha-ha. Ürgmees oleks ilmselt läinud oma koopasse, oma pühad asjad laiali laotanud ja ilmutust oodanud. Mina läksin ka oma majja. Ühtlasi see on ka minu koobas. Teate, mina ennast eriti hästi ei tunnegi, kui minu isiklikud pühad asjad mind ei ümbritse. Ma laotasin need mööda tubalaiali kõik rituaalne puhastus. See on üks iidne komme. Ma käisin veel tussijal ka läbi, aga märja retiku selle ma viskasin voodi peale üle padja ka veel. Teate seda rituaali? Muidugi teate. Nii, nüüd mul oli koobas valmis, ma istusin maha ja ootasin. Ma olin peaaegu lähedal, aga enne ma vajasin veel ühte igapäevast rituaali. Ma läksin kööki, tegin endale seal ühe võileiva, kõik jätsin seal laokile ja tulin tagasi, et oodata oma pühas ringis aluspesu keskel. Asi töötas. Tuba hakkas mul muutuma. Ma oleksin nagu vee alla sukeldunud. Siis ma vaatasin toas ringi ja ma märkasin seal ühte kuju. Ürgmeest. Ta oli üleni karva kasvanud. Ürgmees seisis minu raamatu riiuli juures ja ta uuris seal minu karikat parimale T-klassi korvpallurile Harju Reooni koolide meistrivõistlustel. Siis ürgmees ulatas mulle käe, just nagu paludes midagi. Ma läksin tema järel kööki ja köögis hakkas ürgmees kiiruga laua pealt võileiva purusid ära sööma. Ja ta ütles mulle ühe lause, mida ma iialgi ei unusta. Võileib tuleb alati lõpuni ära süüa. Selge. Siis ürgmees tegi endale uue võileiva. Ta murdis sellest tüki ja pakkus seda külmkapile. Ja ütles mulle lause, mida ma iialgi ei unusta. Külm kapp ei kuulu mitte sulle, vaid emakesele maale. Selge. Tegelikult ma ei saanud mitte midagi aru enam. Ma läksin tuppa tagasi, aga mis palun? Ürgmees juba tuas. Kus ta tuppa tagasi said? Ma ei ole sinu sees kunagi lahkunudki. Ma olen alati olnud sinu sees. Shah! Järsku põrand avanes ja ma nägin nägemust. Ma nägin seal all kogu inimkonda, kes on aegade jooksul meie maa muna peal elanud. Kõik olid seal, kõik. Minust paremal käel olid kõik naised. Minu naine ka nende hulgas seal. Aga minust vasakul käel kõik mehed. Mina kaasa arvatud. Minu sõbrad olid seal. Ma jälgisin neid pikalt ja ma märkasin väga suuri erinevusi. Just nagu oleks tegemist kahe täiesti erineva kultuuriga. Siis läks põrand kokku tagasi ja ürgmees ütles mulle nii. Nüüd, Jan, lähen ja räägid kõigile, mida sa praegu nägid. Mis asja, mida? Ma olen näitleja ainult ju. Ma tean seda, aga ära muretse, ma olen alati sinu kõrval. Ja läinud ta oligi. Koos mu karikaga. Aga siis ma vaatasin Sriina kella ja kell oli 2 tundi tagasi käinud. Ootaga, nüüd on aeg ju sinna peole minna, kus olid need naised. Ja ma sain nüüd alles aru. Ürgmees tahtis mulle öelda, et mina võibolla peangi minema sinna naiste juurde tagasi. Ja minu kohuseks ongi naistele võibolla selgitada, mis moodi mina mehi näen. Ma läksingi sinna tagasi ja kui naised mulle uuesti selle küsimuse esitasid, ma vastasin. Mehed ja naised! Mehed ei ole mitte sitapead, vaid erinevad. Meestel ja naistel on erinev keel, kombed, kultuur ja ajalugu ja see on olnud niimoodi juba ürgajast peale. Naised, nemad teevad ju koostööd, aga mehed see vastu peavad läbirääkimisi. Ja see väike erinevus muide, see on väga tähtis. Ma toon teile selle kohta ühe näite. Istuvad siin koos, ütleme, 6 naist. Istuvad koos, ajavad juttu ja söövad snäkke. Järsku üks naistest avastab. Oi, snäkid on otsa saanud. Ja mitu naist nüüd uute snäkkide järgi läheb? Kõik 6 korraga. Nad lähevad lausa peomeeleolus köögi poole uusi snäkke valmistama. Laulud suul.
Aga võtame nüüd sama situatsiooni meestega. Istuvad siin koos kuus meest, söövad snäkke ja vaatavad televiisorit. Oi, sa kumm on otsa saanud? Mitte keegi ei liiguta. Sellepärast, et läbirääkimisi pole ju veel olnud. Kuulge, mina ostsin need snäkid. Mina valasin kaussinad. Minu kaussi kunat võtaks. Mina sõin neid. Ma vaatasin pealt, kuidas sa sõid neid. Aga mida sina tegid? Ah, mis see on? Mina või? Ma vaatasin televiisorit. See vastus on vale. Oh, selge. Ma siis lähen tooma. Ja see mees, kes ütles, et ta vaatas televiisorit, ta saab väga hästi aru, miks just tema peab uute snäkkide järgi minema. Ta ju kaotas läbirääkimistel. Tal ei olnud argumenti. Aga mitte keegi siin meestest ei ole pahane, sellepärast, et pool tundi pole keegi süüa saanud. Aga nüüd hoopis keerulisemaks muutub olukord siis, kui tegemist on segaseltskonnaga. Istuvad siin koos, ütleme, kolm naist ja kolm meest. Söövad snäkke. Järsku üks naistest avastab. Oi, snäkid on otsa saanud. No, mina ostsin need snäkid. Issand, mis sugune sita pea. Oot, mis nüüd juhtus siis? Keegi tahagi läbi rääkida või? Ma ostsin snäkid, nüüd olen sita pea ka veel või? Ja see on muide klassikaline arusaamatus. Klassikaline. Ja see kehtib paljude asjade puhul. Nagu näiteks komplimentide tegemine. No mind ajas see pikki aastaid segadusse. Mehed taipate, millest ma räägin. Sa lähed naisterahvaga välja ja kui sa talle komplimenti ei tee, siis sa oled kõrini kuse sees omadega. Eriti hull on veel siis, kui naisterahvas sinust ette jõuab. Kummardub su kohale ja küsib, et kas ma ikka näen täna hea välja või? No siis sul ei ole mõtet enam suudki lahti teha. Siis sa võid kohe loobumisvõidu anda. Ma ei saanud pikki aastaid aru sellest ennem, kui ma ühel päeval taipasin. Naised ju ootavadki seda, sellepärast, et nad on oma vahel niimoodi harjunud. Siis kui kaks naist kokku saavad, siis üks puistab ju teise kohe komplimentidega üle. Issan, sa näed jube kift välja täna. Kuule, sina ka, lähme siis või lähme ja lähevadki. No aga ma ei haagi ennast ju tänaval teisele kutile sappa, et kuule, kuule, sa näed viimase peal välja täna. No. Ma olen kuulnud, kuidas minu naine teeb oma sõbrannadele niisugusi komplimente, mis mul aju mõlki löövad. Tead sa, mis asja või? Vaat see rinna hoida tõstab su tissid ikka väga hästi esile. Aga ma ei lähe ju sõbraga kokku saamisele niimoodi, et kuule. Tead, ma vaatan praegu, et need teksad on sulle küll perse ümber nagu valatud, tead. Ja riist paistab sul ka natukene suurem nüüd. See sõber ei tuleks minuga enam kunagi kokku saamisele. Ta laseks jalga, üjaks mulle veel järele, et mul on nüüd igal õhtul trenn. Meestel ja naistel on ikka väga erinevad harjumused. Väga erinevad. Ja muusias. Me ju tülitseme ka erinevalt. Meestega ma saan hakkama tülitsedes. Näiteks me mängime korvpalli seal, ma lähen puhtalt läbi, teen korvi ja jooks, ütleb keegi. Mõtled, ei ole, kus jooks oli siin praegu. Oli küll praegu, nägin praegu, jooks oli praegu. Mida sa nägid? Jooks oli, seda nägin. Pime oled või? Ei ole pime, sellepärast nägingi, jooks oli praegu. Mine perse jooksuga. No vabandage, ma sõiman teda natukene, ta sõimab mind vastu ja siis me läheme koos tussi alla. Koos selle mehega, kellega me sõimasime, mitte koos selle mehega, kelle perset ma kiitsin. Selle mehega ma ei lähe enam kunagi, mitte kusagile. No hää küll, me sõimame natukene ja läheme koos tussi alla kogu moos. Nüüd kui ma oma naisega tülli lähen, siis kõik algab umbes samamoodi, aga tussi all see küll ei lõppe. Kui ma lähen oma naisega tülli, siis me räägime 5 tundi oma tunnetest. No, mida sa nüüd tunned? Vaat otsa mulle.
Vaata otsa mulle, kui ma sinuga räägin. Mida sa tunned nüüd? Kui sa minuga abielus oled, siis sa pead rääkima sellest. Mida sa tunned? Kõht on tühi, kurat võtaks. Tunnetest on raske rääkida. Naistel kukub see palju paremini välja kui meestel, sellepärast, et nemad on omavahel rohkem harjutanud seda. Ma ei lähe ju sõbra juurde kurtma niimoodi, et Ants, kas sul on ka tihti niimoodi, et tahaks nutta ka ise ka täpselt ei tea miks või? Meil puudub praktika, aga ega see ei tähenda veel seda, et me tuimad elukad oleksime. Meestel on tundeid nii, et tapab. Lihtsalt mehed ei näita neid kohe välja nii nagu naised. Siis kui kaks sõbrannat pole pikka aega kokku saanud, siis üks langeb teisele ju kohe kaela. Ma pole nii pikka aega siin näinud. Mina siin ka. Lähme siis või? Lähme! Ja lähevadki. Aga siis kui kaks meest tõeliselt head sõbra pole pikka aega kokku saanud, siis on hoopis teistmoodi. See on hoopis niimoodi, et... Noh... Juhmakas, mis tahad, mölakas. See võrdub südame puistamisega. Aga meie enda keeles, seda keelt ei ole kusagil kirjas, aga iga mees saab 100%-liselt aru sellest keelest ju. No, juhmakas, tähendab meeste keeles, kuidas sul nüüd läheb, kallis sõber, mis on mölakas. Tähendab meeste keeles, miks sa ennast nii kaua näha ole ei ole andnud. Me räägime erinevat keelt ja me käitume ka erinevalt, juba kiviajast peale. Aga kui nüüd hakata mõtlema, et mida me tegime kiviajal ja mis me teeme praegu, siis tegelikult see on ju üks ja see sama. Lihtsalt praegu me teeme seda kaasaegsemalt. Kiviajal mehed olid ju kütid ja naised olid kogujad. Nemad korjasid kõike, mis kasvas ja nii meil arenesidki välja erinevad instinktid. Küt keskendub ainult oma saagile, kuni selle ära tapab ja midagi muud enda ümber ta ei märka. Paraku sellega kaasnevadki nüüd omad miinused. Küt ei ole võimeline mitut asja korraga tegema, kui ainult ühes see on süvenenud. Ja nüüd küttimisega välja kujunenud harjumus, see mõjutab kõike, mida me tänapäeval ka teeme. Kõike. Kas või kõige lihtsamad asjad? No võtame näiteks televiisori vaatamine. Kui mees vaatab televiisorit, siis ta peab keskenduma. Mees ei ole võimeline samal ajal rääkima juttu, kui vaatab televiisorit. Korilane saab samaaegselt juttu rääkida, kui televiisorit vaatab. Aga mees ei saa. No kui mina näiteks vaatan televiisorit, siis ma mitte ainult ei vaata seda, ma muutun ise televiisoriks. Ja sellepärast ma ei kuulegi, kui Elsa minuga samal ajal rääkida tahab. No ma kuulen küll, aga mingisugust suminat. See tuleb eemalt kusagilt. See ei kuulu siia televiisori rolli. Elsa on nüüd segaja. Aga segaja tuleb lähemale. Mida lähemale segaja tuleb, seda rohkem mulle läheb jõudu keskendumise peale. Segaja tuleb veel lähemale. Kõrva ääres on mul juba. Tead, sa kuuled küll, kui ma sinuga räägin. Ha, mis asja, mis sa must tahad praegu? Mitte midagi. Ta on nüüd kuri. Elsa on nüüd kuri sellepärast, et ta arvab, et ma eelistan televiisorit temale. Ma olen ka kuri sellepärast, et pidin televiisorist välja tulema. Ma olin otsaga Lõunamere saartel väljas juba. Aga kogujatel, nendel on hoopis teistugune elustiil. Kogujad lähevad mitmekesi koos avastama ja rändama. Koguja ei saa ühele asjale keskenduda ainult. Koguja peab kõike korraga nägema, eriti värve. Selle põhjal ta määrab ära, mis asjad on küpsed juba ja mis asjad ei ole. Koguja käib ringi, ta jälgib kõike ja täidab niivisi tasapisi oma korvi. Aga see on ju shoppamine. Selge, miks me nii erinevad oleme. Mina küll shoppamas ei käi. No, kui minu särk ära kulub, siis ma lähen poodi uuele särgile jahti pidama. Nii, kus on särk? Antke mulle särk siia, mul on särk kadun... Särk siin! Särk surnud! Mul telekas saade pooleli. Küt tapab saagi ära, veab selle omale koopasse ja kasutab seda seal nii kaua, kuni see on ribadeks kulunud. Aga koguja
tal ei ole kindlat eesmärki. Kogujale meeldib ringi tuuseldada, uusi asju avastada ja katsuda. Sa vaata ainult seda, on ju ilus, eks ole ju, mina. Ma ei tea seda, kust kohast ta võtab, et ma üldse aru saan, mis asi on ilus ja mis mitte. No aga sa lihtsalt vaata seda, sa vaata. Mehed, ma annan nõu teile. Kui naine teile midagi poes näitab, siis kiitke ainult takka läheb rutem. Oh jaa, kallis, see on ikka väga ilus, jaa, see on, oi, see on lausa nunnu ju kohe, mis asi, nunnu või? No ma ütlesin ju, nunnu, jaa. Oi, minu naisele meeldib poes ringi tuuseldada, erinevaid asju katsuda ja ette kujutada, see kuulub samuti asja juurde. Elsa näitab mulle midagi poes ja ütleb, nii, vaata nüüd seda. Kas see sobiks meie magamistuppa? No aga mina ütlen, et see ei kuulu ju meile. No aga ilus on ikkagi, sa vaata lihtsalt. Lihtsalt vaata. Või ta kaifib poes ringi käimist. Kõik need erinevad värvid ja vormid. Asjad, mida saab ümber paigutada mõttes ja ette kujutada, et need talle kuuluvad. See erutab teda. Autoga sõites samamoodi. Elsa vaatab aknast välja ja ütleb, sa vaata ainult seda maja nüüd. Kas sa kujutad ette, kuidas meie selles elaksime? Mina küll kujutan. Mina ei kujuta. No, mul on teistsugune kujutusvõime kui Elsal. Meeldimine oleneb sellest, kui palju mul raha on. Elsa näitab midagi jälle poes mulle ja ütleb, nii, kas see tiivan meeldib sulle? Ja mina mõtlen, see on liiga kallis, järelikult ei meeldi. No jaa, aga kas see sobiks meie elutuppa või? Tead, kui rohkem raha oleks, võibolla siis sobiks ka. No kui mina pole midagi kätte saanud, siis mina ei suuda seda ka ette kujutada, et see mulle kuulub. Aga Elsa suudab, tal on teistsugune ettekujutusvõime kui minul. Mõnikord Elsa tahab asju osta, aga enamjaolt talle piisab lihtsalt ettekujutusest, et need talle kuuluvad. Ma ükskord isegi mõnitasin teda sellepärast, aga enam mitte. Enam mitte sellepärast, et mina olen aru saanud, et kütt saab energiat jahtimisest ja koguja hoopis tükkis korjamisest. Nii lihtne see ongi. Elsa, ta võib ju tundede viisi poes ringis šopata, aga ta ei väsi sellest. Ta saab sellest hoopis energiat juurde. Aga mina see vastu olen 3 minutiga poes kutu. Aidake välja mind siit poes, palun. Aidake välja. Mul ei ole mingit eesmärki siin. Palun, aidake mind siit poest välja. Mul on ruudud ja täpid silmad ees juba. Mul saab õhk otsa. Ma komberdan käsi kaudu elektroonika poodi. Seal on midagigi, millele ma pihta saan. Pult! Kas te teate, mida mehed tegelikult puldiga teevad või? Jahti peavad! Kanaleid tapame! Kuule, kas sa niimoodi üldse näed ka, mida seal näidatakse või? Mis asja, mine eest ära, rumal naine, saad surma praegu! Tapan kanaleid siin! Kõik kanaleid tapan ära! No, tegelikult naistele meeldib ka pulti näppida, aga naised teevad seda hoopis teist moodi. Naine valib ühe kanali ja siis ta peatub sellel. 5 minutit peatub ühel kanalil. Niimoodi vaatab naine igast showst mõnda juppi ja siis, kui ta õhtul voodisse tuleb, siis tal on kõik meeles, mis ta sealt nägi. Ja neid osasid, mida ta ei näinud, neid ta veel kujutab ette, mis seal oleks võinud olla. Tõele tuleb au anda. Naistel on ikka hämmastavad ajusagarad. See on hämmastav.
Ma olen sellest veendunud, kuigi see mind eriti ei rõõmusta, aasta tuhandeid korilust on andnud naistele need hämmastavad ajud, mille parem ja vasak poolkera on palju paremini oma vahel ühenduses kui meestel. Ikka selleks, et rohkem andmeid läbi töötada ja mitut asja korraga teha. See on hämmastav. Ma mõnikord vaatan Elsat ja ma mõtlen, et ossa poiss. Kui mina peaksin ühel päeval tema mõtteid mõtlema, no siis minu pea lihtsalt plahvataks otsas nagu pomm. Mul hakkab mõnikord pea tossama ainuüksi Elsaga rääkimisest. Ja tean, sa pead nüüd rohkem toetama, sa pead mugu rohkem kaasa mõtlema, sa pead, ja ma pean pikali pea reitma praegu. Minu diivan, siia mina heidan ja siit mina enam ei tõuse. Matke mind koos selle diivaniga. Kirjutage hauaplaadile, et siin puhkab mees, kes üritas naistega kaasa mõelda. Ja selle pärast mulle meeldibki aegajalt nii sama sõpradega väljas ringi unnata. Noh, vähemalt sellel ajalgi saab minu aju töötada natukene madalamatel pööretel. Aga piisab mul nüüd ainult koju tagasi jõuda, kui kõik hakkab kahekordse kiirusega pihta. Noh, kus sa nüüd siis meil olid? No, ma olin sõpradega väljas. Kui tore, see on küll vahva, aga kus sa olid? Ma ütlesin sulle juba, et ma olin sõpradega väljas. Ja seda me kuulsime juba, see on kõik vahva. Aga kus kohas sa olid? Räägi nüüd mulle, mis kohtades? Kus kohas sa olid? Ei, no... Ma ei mäleta. Palju kohti oli, et tõesti ei mäleta. See on nüüd küll vahva. Aga siis räägigi mulle palun, mida sa ei mäleta. Ja näete nüüd ise. Naistega ongi väga raske vaielda, sellepärast, et loogika neid eriti ei takista. Naised. Võibolla see mõnele kostus solvanguna praegu. Ei, niimoodi ma seda küll ei mõelnud. See oli tegelikult kompliment teile, naised. Oli küll. Tahate, ma tõestan seda teile või? No, proovime selle lause nüüd pea peale pöörata ja kuulame, kuidas ta siis kõlab. Kuulame. Naistega on väga raske vaielda sellepärast, et loogika takistab neid. See variant meeldiks teile rohkem või? Mina ka ei tea nüüd enam. Aga teate, mis asja? Teeme hääletuse. Ja kõik võtke julgelt hääletusest osa. Hääletusest tuleb osa võtta. See on, noh, eks ole, nii. Teeme niimoodi, et teeme hääletuse. Hääletus käib siis niimoodi, et mina ütlen variandi ja see, kellele see variant meeldib, tõstke käsi. Aga julgelt võtke kõik osa. Esimene variant. Naistega on väga raske vaielda, sellepärast, et loogika neid ei takista. Tänan. Aga nüüd teine variant. Naistega on väga raske vaielda, sellepärast, et loogika takistab neid. Aga nüüd kolmas variant. Kellele ei meeldi kumbki variant? No nii. Naistele ei valmista mitte mingisugust raskust vastata, ei kumbki. Ja mõni naine vastas 3 korda praegu. Kui ma ütlen mõnele suvalisele kutile, et kuule, sa pead valima ühe kahest võimalikust, on kohe nõus. Ta ei hakka küsima ka, mille vahel tuleb valida. Naised ei saa tihti aru, et no miks pärast meie just niisuguste sõpradega ringi käime, nagu näiteks mul on üks sõber, Ats. Ja Elsa ütleb tema kohta, et miks sa selle Atsiga ringi käid? Ta on ju Mats. No jaa, ta on küll, aga tema on seda alati. Mehed hindavad kõige rohkem stabiilsust. Olgu pealegi Mats, aga sihuke on igas pundis, tema on meie pundis, tema on meie Mats. Ehk jahimeeste keeles, kui sa meestega metsa lähed, siis pead teadma, mida neilt oodata, Järvajaani. No kujutlege nüüd, et me oleme meestega metsas, jah? Läheme, jälitame piisoni karja. Läheme. Ats on kõige ees, sest tema sugune tümikas see mitte midagi ei karda. Läheme. Ja järsku ma vaatan. Mõõghambuline tiiger. Päästu ennast nüüd, kes päästa saab. Jube müdin läheb lahti. Järsku vaikus.
Atsae. Atsae. Elama jäid või? Vist küll, jah. No aga tiiger, tiiger, mis tiigris sai? Ära tapsin, noh. No on ikka mõlakas. Aga kujutage nüüd ette, kui Atsi meil poleks kambas kaasas olnud, siis me võibolla ei räägiks juttu siin praegu. Kogujad, nemad liiguvad kindlal territooriumil. Nad teevad selle saagist puhtaks ja siis koju tagasi. Eksimisvõimalus on ka minimaalne. Lõpuks jõuvad ikka ringiga samasuguse põllu peale välja. Kütid peavad liikuma ainult otse. Kindel siht on silmes ja ainult otse edasi. Jõuavad kütid jõi äärde. Jõgi. Mis nüüd? Sauh, sild, mure murtud, lähme edasi. Jõuavad aga kogujad sama jõe äärde. Jõgi, mis parata, lähme ringi. Loogika tähendab küttide jaoks ainult otse teed ja selget eesmärki. Tekis teele takistus, tšau ja juba laendatud. Aga kogujate jaoks tähendab loogika paindlikust, ringteede leidmist, takistuste vältimist. Ja just see tõttu ongi meil niivõrd raske oma vahel vaielda. Me ükskord seltskonnas arutasime hüpoteetilist olukorda, et teie abikaasa on suremas, aga teil ei ole raha, et osta rohtu, mis teda surmast päästaks. Kas te oleksite valmis minema selle rohu varastama? Ja mina vastasin, et muidugi lähen varastan, mis küsimus sõltse on. Ja kõik mehed olid sama meelt, loomulikult lähen varastama, milles küsimus. Ja siis jõudis järjekord Elsani ja Elsa ütles, ei. Sõlt lolliks läksid või? Sa tahad, et ma ära suren või? Ei, ma seda ei tahaks, aga ma ikkagi kõigepealt läheksin perearsti juurde. Mis asja? No ma arutaksin perearstiga seda asja. Äkki oleks võimalik haigekassast lahenu saada või midagi. No ega sul minust siis ka kasu poleks, kui mind varguse pärast pokri pistetakse. Ma ei saaks sind haiglasse vaatama isegi tulla. Püha jumal, kallis! Asi ei olnud selles üle üldse praegu. Ja see oli hüpoteetiline olukord. Sa kuule, sa ära... Elsa mõtte lendu ei piira mitte miski. Kui ma nüüd hästi mõtlema hakkan, siis meid loodi ju vist nimelt erinevateks selleks, et me saaksime metsas üksteist toetada ja kaitsta. Kui mees oskaks paremini keskenduda, siis ta suudaks ka oma suguharu kaitsta. Ja kui naine hoolitseks kõige ülejäänu eest, siis poleks ohtu, et mees vaedlase käe läbi surma saab. Ma räägin teile midagi veel ürgmehest, oodake. Ühel päeval tuli ürgmees jahilt koju ja tema auks korraldati pidu, sest vanasti austati mehi. Noh, see oli ammu. Aga sellel samal päeval oli naistel ürgmehele ka midagi väga tähtsat öelda. Nimelt, naised olid avastanud, et nende verejooks langeb kokku kuuliikumisega. Nad olid pikalt seda jälginud ja nüüd nad oskasid aasta aegu ette näha. Vaadake, naised olid leiutanud kalendri. Ja. See oli puukepp, mille peal oli 13 sälku. Need sälgud ühtisid kuutsüklitega, mis ühtisid omakorda naiste omadega. Ja veel aasta tuhandeid hiljem tahtsid nõiad seda sama keppi kasutada võlukeppina, kuna nad uskusid, et nad saavad ka ürg naisele omase maagilise jõu tänu sellele võlukepile. Ja taas oli põhjust pidutseda, sest vanasti austati naisi nende teadmiste eest. Mõistate? Naised ja mehed austasid üksteist, aga see oli väga, väga ammu. La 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 la
Mina olen kusagilt lugenud sellist asja, et mingisuguste teaduslike uuringute põhjal räägib naine päeva jooksul umbes 7000 sõna. Mees räägib nende uuringute põhjal päeva jooksul umbes 2000 sõna. Aga minu jaoks see selgitab nii mõndagi ära. Ma ennem ei saanud aru, et milles on asi. Mina tulen koju õhtul ja Elsa arvab, et ma olen haige või tema peale vihane või midagi veel hullemat. Aga nüüd ma saan aru, et mul on sõnad otsas lihtsalt. Mul on oma 2000 sõna ära kulutatud, aga Elsal on 5000 veel järel. Aga kui mees on ühe sõna öelnud, siis ta hakkab kohe tegutsema. Sul peab isegi vestluses eesmärk olema, just nagu küttidel. Need saavad metsaserval kokku, arutavad seal asja läbi, teevad plaani ja metsas seal enam juttu ei ole vaja, seal enam ei räägita. Paljud meeste tegevused on ju tänapäeval samalaadsed. Kas või kõige lihtsamad? No võtame näiteks televiisori vaatamine. Mina vaatan sõbraga siin televiisorit. Elsa tuleb tuppa ja küsib, no, miks te ei räägi midagi? Aga milleks? Me vaatame televiisorit praegu ju. Võibolla siis räägime, kui õlu otsa saab. Või olete te näinud, kuidas mõni mees oma sõpra telefoni teel lohutab? No, lohutab. No jäta maha see naine siis. Lohutatud. Siis kui kaks abielupaari saavad kokku, siis naised istuvad kohe, kuulge, me ju isegi istume erinevalt. Mehed istuvad teine teisest vähemalt meetri kaugusele. Silmside on ka minimaalne, kumbki vahib enda ette. Aga naised istuvad teine teisele võimalikult lähedale. Nad kummardavad veel päid ka teine teise poole, et sõnad rutem pärale jõuaksid. Ja kui naised hoo sisse saavad, siis nad hakkavad juba teine teise lauseid lõpetama, et saaks ise rohkem rääkida. Ja sellepärast minule tundubki, et mina mõjun naistele nendega vesteldes aegajalt ikka täieliku pidurina. No on mul õigus, naised? Ei, no te olete ikka väga viisakad meie vastu, kui üritate muljet jätta, et me oleme ka aegajalt päris huvitav. No, siis kui kaks abielupaari saavad kokku, siis naised istuvad juttu puhuma siia ja mehed seisavad niisama kõrval, aga punnitavad, et ka midagi vahele öelda. Aga kurat nad ikka räägivad liiga kiiresti. No muidugi meil hakkab sõbraga siin seistes igav lõpuks niimoodi. Siis ma küsingi Peetri käest vaikselt, et kuule Peeter, mis sul täna muidu plaanis oli? No mis mul plaanis? Mul olid tööd oli plaanis teha. No selge Peeter, lähme siis keldrisse hauke puurima. Lähme ja. Ja ongi meeste lühined tegevud olemas, kus juttu ei ole vaja. Me oleme Peetriga keldris seal ja puurime hauke. Ega me ei räägi samal ajal ja meil on tegevus. Me puurime auki sinna. Nii. Augud puuritud. Korras. Kuulge, ma ei hakka ju Peetrile pajatama siin, et oi Peeter, vaat kus põnev näe, auk on siin, eks ole. Peeter näeb ise ka, et on auk. Mis ma räägin talle sellest enam? Või Peeter tõmab, oi jah, vaat kus põnev näe, teine auk on veel, eks ole. Oi kui põnev näe, kolmas auk on ka veel, eks ole. Ise puurisime puuriga kolm auku praegu siia. Vaat kus põnev. Kule me teame Peetriga mõlemad ise väga hästi, et me puurisime siia keldrisse just puuriga kolm auku. No mis me enam räägime sellest? Ja huvitav on see, et me kõike seda teeme. Me käime abielupaariti külas. Üks abielupaar läheb teisele külla ja mis asja nad seal siis teevad?
naised istuvad juttu puhuma, mehed asjatavad oma vahel ja nüüd, kui me Elsaga külast koju jõuame, siis selgub, et Elsa on seal igasuguseid andmeid kogunud. Sa tead sa, mis asja või nendel on abielu probleemid? Ja tead, mis selgus, need ulatuvad Peetri lapsepõlve juba. No naine tahab, et ta psühhiaatri juurde läheks, aga mees ei taha minna. Istub ainult selle nõmeda pildikasti ees. Ämm käis külas, ütles, et maja pole korras, aga see ajas närvi teda. Ikka istus pildikasti ees. Ja, naine tahtis rääkida, mees tundis ennast maha jäätuna. No. Peeter on endale uue puuri ostnud. No aga minu korv on tühi. Mina ei suutnud midagi koguda ja Elsale see valmistab pettumuse, sellepärast, et Elsa tahab mulle informatsiooni jagada. Ta tahab mult midagi vastu ka saada, aga mulle ei ole tõesti midagi anda. No, millest te siis Peetriga rääkisite? Mitte millestki ei rääkinud. Kuidas nii? Te olite 3 tundi ära ju. No seda küll, aga ega ma niisama ka ei jobutanud. Kohe hakkasin tulema, kui õlu otsa sai. Sa ei räägi kunagi midagi huvitavat. Sa ei räägi kunagi kõige tähtsamast. Aga naised jumaldavad üksik asju. Need on tähtsad nendele. Jutu ajamine ühendab naisi ja üksik asjad on nendele tõeliseks maiuspalaks. See on nii tuttav mulle. Sõbrannad helistavad Elsale ja nad lepivad kokku, et lähevad kusagile. No tšau, kule. Tead, ma vaatasin sinne pühapäevan, eks ole. Siis mõtlesin, mis teha. Siis mõtlesin. Välja mõtlesin. Lähme järve äärde juttu rääkima. Oi, kui tore, lähme ja lähme. Ja lähevadki. Aga ma ei lähe ju sõbra juurde niimoodi, et tere Ants, kas sa soovid minuga järve äärde juttu rääkima tulla? Kui mõni sõber mulle helistab niimoodi, et lähme, räägime, siis ma olen ilmselt põlgu talle või midagi. Paljas jutt ei seo mehi oma vahel. Mehi seob oma vahel hoopis koos ringi undamine. Ja just sellepärast mõeldigi meeste jaoks välja kalapüük. Ja mis asi see õieti on? Kalapüük. See on ju ettekääne. See on kõige väiksem eesmärk, mida endale päeva peale püstitada. Ma ei saa kutsuda sõpra lihtsalt järve äärde istuma. Aga kui ma kutsun teda kalale, on hoopis teine asi. Kui sa ikkagi seal ussi konksu otsas vette viskad, siis võid päev läbi sõbraga järve ääres ära olla, ilma et oleks tarvis ainsatki lauset vahetada. Ja, aga ilma selleta ei saa. Muusias, üksik asjadest rääkides mulle tuleb meelde see, kuidas mind ükskord kutsuti presidendi vastuvõtule. No, ja kui ma Elsale sellest rääkisin, et tead sa, mis asja või, mind kutsuti presidendi vastuvõtule. Oh, issand, kui tore, mis sa sinna selga paned. No, aga mulle ei tuleks küll pähe oma sõpra niimoodi mõnitama hakata. Presidendi vastuvõtule või, aga mida sa selga sinna paned? Aga nüüd ma saan aru, et naistel see on tavaline küsimus. Naised ei saa ilma üksik asjadeta, need on tähtsad neile. Kui üks sõbranna tuli Elsa juurde, rääkis talle, et tead, mind kutsuti pulma. Issand, kui tore, mis sa sinna selga paned. Tead, ma mõtlesin, et ma vist panen selle siipluusi. Sa mõtled seda mererohelist. Ja hei, mina ütleksin selle kohta pigem türkiisiline. Ja kõrge kontsaga kingad, eks ole ju. Muidugi, need peavad sobima siipluusiga ju. Aga Vöö peab sobima kontsadega. Muidugi. Ja käekotiga, eks ole? Mis kotiga? Käekotiga. Ja käekotiga, hõlakotiga, kilekotiga, seljakotiga. Seljakotti ma ei pane. Mida rohkem on erinevaid detaile ja üksik asju, seda rohkem naised rõõmustavad. Ta laskus üksik asjadesse. Järelikult usaldab. Minu mees ei räägi sellest kunagi. Mühakas sihuke. Kuulge, me ei taha mühakad olla. Me lihtsalt ei tea üksik asju. Naised arvavad, et me teame, aga varjame nende eest. See on eksitus.
See on eksitus. Meeste suhteid kiputakse üldse alahindama, kuna meid hinnatakse naiste standardite järgi. Me ei muljenda nii emotsionaalselt ja sellepärast meid peetaksegi alamrassiks. No aga kuulge, olge ausad, see on ju lahe, kui mehed on lihtsalt järve ääres seal ja molutavad. See on sõnul seletamatu. Seda vaikust ei ole võimalik mitte millegagi kirjeldada. Sõber on ka siin mul. Me olime ükskord sõbraga niimoodi päev otsa järve ääres ära. Päev otsa? Ja me ei rääkinud seal muud kui, et kas sul midagi näksida on või? Mine too mulle üks õlts. Mine võta ise pasavooster. Kuule, mina ostsin need õlled ju. No aga mina vedasin nad autosse. Minu autosse, persevest. Ja nüüd, kui ma järve ääres koju jõudsin, siis Elsa küsis minu käest esimese asjana. No, millest te seal järve ääres siis rääkisite? Aga mis moodi ma selle asja võlu oma naisele selgitan? See ei ole võimalik. See ei ole lihtsalt või... Teate, ma vihkan väljendit hirm läheduse ees. Te olete kuulnud sellist väljendit ju. Hirm läheduse ees. Mehed ei karda lähedus. Meestele meeldib koos ringi unnata. Aga kuidas ma ütlen mõnele naisele niimoodi, et kuule, lähme istume koos, aga arme midagi räägi. Ta on läinud. Kõik vajavad lähedust, nii mehed kui naised. Lihtsalt mehed ja naised väljendavad seda väga erinevalt. Siis kui ma Tiit Sukkale rääkisin, et mul on plaanis selle ürgmehe etendusega lavale tulla uuesti, siis Tiit ütles mulle, et mis asja? Sa arvad, et keegi tuleb sul seda vaatama ka või? Ma ütlesin Tiidule, et sa käib perse türa Jürija. Aga me rääkisime Tiiduga ju meeste keeles. Tiit soovis mulle õnne minu loome teel ja mina tänasin kallist kolleegi viisakalt. Siis ma ütlesin Tiidule, et ma armastan teda ja me nutsime koos. Aga kas te teate, mis on üks kõige kohutavam asi maailmas või? See on ju see, kui mees ja naine on mõlemad üheaegselt väsinud. Ja see olukord on jube see tõttu, et vaadake, kui naine on väsinud, siis tema tahab ju ringi rännata, vestelda, ümbrust avastada ja vestelda vestlust, mis on kiire, tihe, üksikasjalik. Aga just see ju väsitab meest, kes tahab keskenduda ühele asjale, nagu näiteks televiisor või ajaleht. Ja kujutlege nüüd, et me oleme Elsaga mõlemad kodus, mõlemad oleme väsinud. Nii. Mina tunnen, et olen väsinud, tean, et olen väsinud, võtan ajalehe, keskendun ja loen ja juba tunnen tuleb. Sega ja läheneb. Ma tean, see on Elsa, ta tahab minuga rääkida, kuna on väsinud, aga mina tahan lugeda, kuna ma olen väsinud. Elsa seisab siin kõrval, tahab rääkida, mina tahan lugeda. Meil on see erinev, mõlemad olen väsinud, aga mina tahan lugeda, tahab rääkida. Tahab rääkida, ära ei lähe siit, eks ole. Mina loen, ikka ära ei lähe. Loen. 10 korda loen ühte sõna juba. Ikka ära ei lähe. Hea küll, ma panen lõpuks näppu järjehoidjaks peale siia. Mis sa tahad, kallis? Räägi mulle oma lapse põlvest. Ma ei mäleta seda sõna ka enam, mida ma 10 korda lugesin. Lapse põlvest. Teate, naised, ma annan nüüd nõu teile. Kui teie mees on väsinud ja tahab lugeda, aga teie olete väsinud, tahate rääkida, siis tulge vaikselt. Ta loeb siin, te tulge vaikselt. Impuge. Koputage nüüd talle õlale.
Nüüd oodake. Oodake, sest reageering võib mõnikord kesta terve igaviku. Mõnikord võib lasa 5 sekundit reageering kesta. Sina kallis või? Ammu oled siin juba või? Ei ole midagi väga ammu, ei ole väga ammu. Näete, jutt võib alata juba, eks ole ju? Ja. Aga mõni naine on nii jäme, et tuleb otse nina alla niimoodi. Ma räägin muide teiega siin praegu. Juba või? Ja abiellumisest saadik! Ja selle pärast mehed loevadki väga tihti ajalehte. Kus kohas? Sõltub oma territooriumist ju. Peldik ongi hea territoorium. Kütil on instinkt seda kaitsta. Peldik on hea piisavalt väike, et seda oleks hea kaitsta. Ürg mehe ülesandeks oli ju kaitsta oma territooriumi, kus peal on tema naine ja tema lapsed. Noh, ma ei mõtle mitte niimoodi, et kaitsed seal jalgratast varga eest. Ei, ürg mees pidi ikka turvalise elupaiga looma, kus tema naine saaks rahus oma maagilisi võimeid rakendada ja lapsi ilmale tuua. Aga nüüd tänapäeval see instinkt avaldub eriti kummalisel moel. Näiteks autot juhtides. See on ju ka mingi territoorium, eks ole. Kuigi ratastel, aga ikkagi territoorium. Meie sõidame Elsaga peateel. Rahulikult sõidame, mina keskendun maanteele, sõidame rahulikult ja järsku mingi kuradi kähmakas keerab otse ette mulle tead. Aga ma su raide kätte saan praegu, mulle niimoodi, et ei keera mees tead. Mis sa taga siis peale hakkad, kui sa ta kätte saad? No see, ma ei tea, no niimoodi ei keera mulle ette mees tead, ma saan su kätte praegu. Mul on jah käimas, mul on kindel siht silmees ja midagi muud enda ümber ma ei märka. Ma ei märka isegi seda õiget tee otsa, kus ta ära pidi keerama. Aga Elsale see märkamata ei jää. Sa pidid siit ära keerama. Ma sulle kuradile keeran praegu, tead ma ütlen. Sa pidid siit ära keerama. Mulle ei keera niimoodi meest, tead. Sa pidid siit ära keerama. See kellele? Sa pidid siit ära keerama. Kust kohast? Vat. Vat. Aga ega sellega nüüd asi veel ei piirdu. Nüüd Elsa tahab, et ma auto kinni peataksin ja teed küsiksin. No ega teile ka ju ei meeldi teed küsida. No mis sugusele mehele meeldiks teed küsida, eriti veel siis, kui jaht on ebaõnnestunud? Sa mine, mine nüüd küsi. Jaa, lähe. Tervist! Oleme vist ära eksinud. Kas te ei tahaks ma naisele teed juhatada? Võibolla ta olid ise ka veel minu auto peale. Mõnus mees. Elsa ütleb, et tema mind ei usu, et tema küll julgeb teed. Mis julgeb? Tema tahabki teed küsida. Tal on ju vaja informatsiooni koguda. Oi, ma olen hakanud niisugusi asju tegema, mida ma kunagi varem ei teinud. Vaat siis, kui ma veel olin poissmees, siis ma enne magama minekut uksi ei lukustanud. Midagi ei juhtunud, mitte midagi. Aga nüüd, igal õhtul enne magama minekut, lähen mina luurele. Ma kontrollin kõik uksed ilusasti üle, kas said lukku. Ha, triks, traks, said ilusti lukku kõik.
ma piilun kardinate vahelt välja. Mis asja ma näha loodan seal? Mis siis, kui keegi vastu vaatab mulle veel seal? Mida ma ütlen talle, kui vaatab? Ma ei mõtle nii pikalt ette, mul ei ole tegevust plaani selle kohta. Mis asja ma ütlen talle? Tulebki, kui nad hullunud mõrtsukas, tuleb võsa vahelt välja, seppa vasar on käest. Mis asja ma ütlen talle? Mida ma ütlen? Aura ära siit praegu. Vaata otsa mulle. Ikka tuleb edasi. Mis asja ma ütlen talle? Mida ma ütlen? Kao siit, jaaga mineva raive, mul on naine kodus praegu. No tegelikult naised hindavad samuti territooriumi ja see ju kehtib maja kohta. Selle eest hoolitses juba ürg naine, no tõsi, siis oli veel maja asemel koobas. Aga tänapäeval see on minule eriti selgeks saanud. Kuulge mehed, öelge mulle, kas maja kuulub teile? Minu maja küll mulle ei kuulu. See kuulub hoopis minu naisele, kes lubab mul ka seal aegajalt sees ringi liikuda. Naine võtab vaikselt kogu territooriumi üle, tõrjub teid sealt välja, nii et te ise ka tähele ei pane. Aga mehed, on teil mingi oma territoorium veel alles jäänud või? Päris oma? No? Karas! Väga hea territoorium, siis onneks ole on pööning, võibolla veel puukuur, kelder, väga hea peldik veel lisaks, mis neid kohti ühendab? Nad pole ükski majas sees, eks ole? No hea küll, peldik vannituba, see on errandiks, aga selle annab sees poolt lukku panna ju. Aga peldikus vannituas, seal on mul ka riiulite peal Elsa asjad laiali. Puudrid, kreemid, koorivad kreemid, määrivad kreemid, juurivad kreemid, uurivad kreemid, aga neid puutuda ei tohi. Ei kuivata sellesse rätikusse. Mis asja? Läbi ukse näeb ka juba või? Miks mitte sellesse rätikusse? Sellepärast, et see rätik on meil külaliste jaoks. Ta tõrjub teid vaikselt territooriumilt välja, nii et ise ka seda ei märka. Elsa, kuule, Elsa, kas ma võin oma kalli karika siia riiuli? Aha, keldrisse panna, jah. Ja mis on veel kõige jubedam, puhtusest peab ka Elsa palju rohkem lugu kui mina. Palju rohkem. No siis, kui mina midagi kodus maha pillan, siis Elsa võtab seda nagu isiklikku solvangut. Näiteks, kui ma ükskord tussial käisin, ma olen mitu korda käinud, aga ma toon praegu näiteks selle ühe korra. Ja? Mina käisin tussial, pesin ennast seal. Siis kuivatasin ennast rätikuga, mul oli rätik käes, kuna ma kuivatasin ennast, jõudsin suurde tuppa ja opa, huvitav ülekanne algas televiisorist pihta. Kule, Anno, ja vaata, kuidas mul on siin selle... Kuidas see võimalik on? Kuidas see rätik siia maha sai? Nüüd kohe räägid mulle, kuidas see rätik siia maha sai. Enne me siit ei liigu. Kuidas, mis on nalja teed praegu või? Ei tee nalja. Kohe räägid, kuidas see rätik siia maha sai. No ma tulin tussialt. Ma pesin ennast seal. Siis ma kuivatasin rätikuga. Mul oli rätik käes. Kuid siis rätik kukkus maha enam ei olnud käes. Väga lihtne. Tahad õpetan sind ka või? Kas sa mõnitad mind praegu või? Ma ei mõnita. Mida sa teed siis oma arvates? Ma räägin sulle, kuidas see rätik siia maha sai. Sa ju ise tahtsid teada. Ja tahtsin küll, aga ma tahtsin, et sa ilusti räägiksid, kuidas see siia maha sai. Tulin tussialt, noh. Ma pesin ennast seal. Siis ma kuivatasin ennast rätikuga. Mul oli rätik käes, kuna ma kuivatasin ennast. Kuid siis rätik kukkus maha enam ei olnud käes. Väga lihtne, no mida sa teed praegu?
Ma räägin sulle, kuidas see rätik siia maha sai. Sa ise ju tahtsid teada ja tahtsin küll, aga miks sa pead siis seda tsirkus siia juurde veel tegema? Ma ei peagi tegema, vaad siis ära tee palun. Ma ei tee siis, jah. Korras? Ei ole korras. Mis siis veel on? Kuidas see rätik siia maa sai? Tulin tussi alt, noh. Ma pesin ennast seal, siis ma kuivatasin ennast rätikuga. Mul oli rätik käes, kuid siis rätik kukkus maha. Enam ei olnud käes, väga lihtne, tahad õpetan siin ka või? No ega mina sellest puhtusest ju eriti ei hooli. Ja üks kõik, kui palju Elsa ka ei pingutaks, aga ta pingutab. Tihti kui mina jõuan töölt koju ja mõtlen, et nüüd hakkan puhkama siin. Ei hakka puhkama tegelikult. Puhkama ei hakka sellepärast, et Elsa korraldab minule eksami. Algab eksam. No, vaata nüüd, mida sa näed. Sa oled telekava teise kohta pannud või? Tead, sa vaata põrandat! Oi, vabandust. Ma ei märka seda, kui põrandat pestud on. Noh, ma ei märka. Aga Elsale ükski asi meie majas märkamata ei jää. Iga pisimgi must plekk häirib teda. Üks kõik, kus kohast see must plekk ka välja ei peaks tulema. Elsa kohe märkab seda. Olen must plekk, mina olen must plekk. Issand, enam ei ole musta plekki. Mina olen must plekk, olen must plekk. Issand, enam ei ole musta plekki. Üks kõikust kohast must plekk välja tuleb Elsa kohe. Näib seda ja likvideerib. Üks kõikust kohast üle maja see must plekk peaks välja tulema. Sellepärast naised teavad alati ka seda, kus mingi asi kodus asetseb. Alati teavad. Naised, kuidas see teile üldiselt meeldib, kui me pidevalt teie käest niimoodi küsime, et Elsa, kuule, ole hea, ütle, kus mu tennised ossud on. Vaat see on nüüd küll huvitav, kus peaksin mina seda teadma. Aga sa ju tead alati kõiki asju. Ei, no mina nüüd küll ei tea, kus on sinu tennised ossud. Asoo. Aga sa mõistata? Vihja vähemalt. No tegelikult üks koht on, kus nad olla võivad. See on meie voodi all taga vasemas nurgas selle kasti kõrval, mis on kaubamaja kilekoti sees. Ja ongi seal. Kust sa teadsid, et nad just nimelt seal on? No see lihtsalt oli ainus tõenäoline koht, kus nad olla võisid. Vapustav. Ükskord Elsa hakkas koristama, aga mina ei suutnud kuidagi moodis sundida ennast. Ja ma tean küll, mis Elsa mõtles. Ta koristas siin ja mõtles umbes niimoodi. Kui mina koristan siin, siis tema näeb seda, ja tuleb mulle appi. Ta arvestas koostööga, aga mina arvestasin läbirääkimistega. Mina olin tiivani peal ja mõtlesin. Mina olen tiivani peal, tema on seal. Me ei ole veel sõnagi vahetanud, läbirääkimisi pole veel olnud. Järelikult mina olen võitja. Ah,
Mis võit see ikka on, kui perenaine kodus vihastab? Iga üks teab seda, et kui perenaine on kodus vihane, siis ei saa keegi ennast seal hästi tunda. See nakatab terve maja. Ma jõuan koju jälle. O-o-o, tšau! Oi-oi-oi. Ta on vihane. Ma lähen teise tuppast. Aga ma ei saa teise tuppa ka minna. Ta on seal ka vihane. Ta on igal pool vihane. Ma tean, ta seekord vihastab selle koristamise pärast, aga nüüd pingutas küll üle. Põmm, klirdi, pläraki, hakkas köögis nõusid lõhkuma. Milles viga on, kallis? Sinus. Mida ma siis teinud olen? Mitte midagi. Ma vihkan niisugust meest, kes päevad läbi ringi undab ainult kogu aeg. Oota, me peame sellest rääkima praegu või? Jaa, sa ei aita mind mitte kunagi. Kullakene, ma käin tööl ju. Asso, issand, üks mees käib tööl meil sinu. Vabandust. Jaa, käin jah tööl. Ja neid koduseid töid ma teen ka rohkem seal. Õues. Mida sa teed siis selle õues? No, muru niidan. Niidan muru. Kogu muru niidan ära. Ja kui tihti sa seda muru seal siis niidad? Oi, alati kui on vaja. Aga kas sa tead, kui tihti mina koduseid töid teen või? Oot, kallis, kas me peame ikka nüüd kõigest korraga siin ka rääkima või? Oi, ta oli hästi ettevalmistatud ja loomulikult sai minust jagu. Aga kodune töö on tappev meeste jaoks ja seda kahel põhjusel. Esiteks sellepärast, et alati virisetakse meeste töökallal ja teiseks sellepärast, et nii kui ma olen mingi tööga valmis saanud, mõeldakse mulle kohe uus välja ju. Aga mis mõttega ma alustan mingi tööd niisuguse teadmisega, et ma saan preemiaks sellest uue töö või? Ükskord ma hakkasin vannituba koristama. Ma päev otsa nühkisin seal, päev otsa. Elsa tuli sinna ja ütles, et kuidas see võimalik on? Suur mees juba ja vannitoa koristamisega hakkama ei saa. Palun väga, mine siis minu asemel videomakki programmeerima. Kuidas see võimalik on? Tõepoolest, kuidas see võimalik on? Vastus on väga lihtne. Mul puuduvad sellel alal lihtsalt kogemused. Mul on poissmehe kombed siia maani veel veres. Siis kui Elsa hakkas esimest korda meil vannituba koristama, ma pidin pooleks ehmatama ennast. Mis asja, juba teed remonti siin või? No, voodi on ju samuti üks territoorium, mis probleeme tekitab. Voodi, jah. Aga kuidas ma see asja? No, siis kui ma Elsaga abiellusin, siis ta tahtis algul, et ma teda kaisu võtaksin. No, eks ma siis magasin tema kaisus. Esimese öö magasin, teise öö magasin, kolmanda öö magasin, nii nädal aega järjest, aga teate, lõpuks tuli mul ikkagi uniga peale. Ei ole võimalik nädal aega järjest ärk veel olla, see ei ole füüsiliselt võimalik. Aga inimene peab ikka magama ka. Aga mehe keha, see on nagu arvuti ju. Nii kui naine seda õigest nuppust puudub, siis on ju kohe Oda on töökorras. Nüüd tuleb jahile minna. Nüüd pole mingist uinumisest juttu ka enam. Ma olen Elsale rääkinud, et palun ära tee igal õhtul liba. Ma ei jõua. Ma pean tööle ka mida hommikul, et ma ei jõua. Palun teeme täna õhtul siit piiri ja ärme kumbki enne hommikut üle selle tule. Hea tööd. Kas sa ei armasta mind enam või? Lolliks läksid või? Ma jumaldan sind, aga võtta oma poole peale. No ole hea nüüd. No, hea tööd. Võib ma panen oma jalad sinu kõhu alla sooja? No muidugi võib, mis sa üldse küsid? Pane. On ju mõnus tunnen. Jaa, jube mõnus on. Jälle on oda töökorras. Jälle tuleb jahile minna. Jälle magada ei saa.
No kui siin nüüd seksist rääkida, siis meie kehad on ikka väga erinevateks loodud. No vaadake mees, mis tal siis on? Kõige ehtsam oda. Aga naistel on korv. Korriluse jaoks. Et saaks informatsiooni koguda. Ja mida rohkem, seda parem. Aga siit nüüd minul tekib üks küsimus. Kui mitu orgasmi on võimeline kütt ühe jahitsükli jooksul saama? Ühe. Aga kui mitu orgasmi on võimeline korilane potentsiaalselt selle sama jahitsükli jooksul saama? Kuulge, mina aga ei tea, kui palju. Ega ma mõni lektor või professor ei ole siin. Aga ta on võimeline ja palju. Aga mõelge nüüd küti peale. Kütil on jahitsükke läbi. Oda pole enam. Korilasel pole korv veel täis. Nüüd ongi kätte jõudnud just täpselt see hetk, kus kütt on kõige kaitsetum. Kütt on kõige kaitsetum just siis, kui tal isegi oda enam ei ole. Meie kehad on nii erinevad, aga me peame leidma mingi kompromissi ja koos edasi minema, nii nagu vanasti. Jahti pidama ja korjama, õnnelikena koos edasi minema, tandemina, mis on tugevam kui kaks indiviidi. No, seksi muudab ju võrratuks just nimelt see, et keha juhib meid partneri tundmatusse maailma. Naisel on ju seal 90 erogeenset tsooni, aga mehel põhiliselt üks. Järelikult peab naine seksimise ajal ainult ühele asjale keskenduma, ega saa ümbrust ringi vaadata. Ja see võtab naiselt väga palju ära tema naiselikku energiat. Aga kuidas saab mees naisele rõõmu valmistada? Ringi rännates, ümbrust kombates. Ja see võtab mehelt väga palju ära tema mehelikku energiat. Naiste suust kahjuks liiga tihti kuuleb, et mehi üldse ei huvita, mis me tegelikult tahame. Kuule, huvitab küll. Mehed, kas naised on mõnikord küsinud teie käest, et tahad teada, mis mind seksides tegelikult kõige rohkem erutab? Oi, tahaks küll, kus ma pastaka saan, panen kirja. Me oleme ju kõik fantaseerinud, et teeme keppi ja siis kiirabi lendab kohale ja küsib, et hussa pois, mis nüüd teil siin juhtus siis? Ei tea, nüüd vist küll kurnasin ta välja, et mõni naine vist ei pea lihtsalt üle 50 orgasmi järjest vastu. Vabandust, ma olen televiisorit nüüd vaatama, te siis siin vaadake. Pidu hakkas lõplema. Mäletate veel seda pidu? Kõik hakkasid lahkuma seal. Mina ei tea, kas mul õnnestus kedagi neist seal veenda või mitte. Seda mina ei tea. Aga see ei olegi oluline. Oluline on hoopis see, et minule meeldib olla mees. Ma ei oska meest päris täpselt defineerida, aga mingi ettekujutus mul siiski vist ikka on. Järgnev lugu aitab seda illustreerida. Siis kui minu naise õde sai teada, et ta on lapseootel, siis me läksime nendele külla. Ja kui me kohale jõudsime, siis Elsa küsis kohe oma õe käest, et kuidas too ennast tunneb. Aga mina läksin aeda Elsa õemehe juurde. Sellel oli seal hullumeelne pilk silmis ja saak käes. Võta sae otsast kinni, ma ehitan talle torniga kindluse praegu. Mõtsin, Madis, kulla mees, ta saab alles 4 aasta pärast mängida selles ju. Madis mõtles murdosa sekundi ja ütles, kas aitad mind või ei? Mõnele võib praegu tunduda, et üks macho tahtis siin kirve ja saega oma mehelikkust tõestada. Aga mina nägin vaimusilmas koopa maali. Ma nägin Madises tänapäeva ürg meest, kes tahtis öelda, ma armastan sind. Lapsele, kes polnud veel tegelikult sündinudki. Ma mõtlen väga tihti ürgmehe peale. Küll ikka tal oli lihtne elu. Lihtsalt. Ta pidi oma naist kaitsma ja toitu koju tooma. Kõik. Ma tean, et minu Elsa on väga tugev naine. Ma ei suuda alati talle meele järele olla, aga mõnikord ma jään teda vaatama. Siis kui ta on uinunud, siis ma näen teda kõige paremini.
Ja igakord, kui ma teda niimoodi vaatan, igakord ma tunnen, kui võrd ma tahan teda hoida, kui võrd ma tahan teda kaitsta, kui võrd ma teda tegelikult armastan. Ja kui ma selle peale mõtlesin, hakkas mu tuba jälle muutuma. Ma olin jälle oma aluspesu keskel ja keegi pani mulle käe õlale. See oli ürg mees. Ma panin talle ka. No, juhmakas. Ja siis ma sain alles aru, et ürg mees ongi tegelikult osa minust endast. Ja kui põrand uuesti avanes, ma nägin jälle nägemust. Siis me istusime ürgmehega kahekisi koos ja vaatasime vaikides. Ma nägin nägemust. Ma nägin 12-aastast poissi. See poiss tantsis koopas ümber lõkke ja tema keha vari väreles koopas endel. Siis ma nägin, kuidas üks vanamees õpetas sellele poisile, kuidas kivist oda otsa tuleb valmistada. Siis ma nägin, kuidas see poiss töötas põllul koos oma isaga, kõrvuti, seljad mõlemil higist pärlendamas. Nad töötasid koos kollendaval rukki põllul. Ma nägin ise ennast, 12-aastase poisina. Ma nägin, kuidas ma istusin järve kaldal koos oma isaga, kõrvuti. Sedagi võib koopamaalidelt ju näha. Mees annab edasi teadmisi oma järglasele. Isa õpetas mulle, kuidas tuleb kala püüda. See poiss olin tõepoolest mina seal. Siis ma nägin seda poissi niitmas, siis kündvas, siis jälle lõkke ümber tantsimas. Järsku see poiss peatus, vaatas mulle otsa, tõstis oda ja ütles, ma ei ole sitapea.